En Standard Corporation te presentamos el teclado mecánico Sigra MK con iluminación RGB. Este teclado cuenta con switches OutIMU Blue, el cual ofrece una alta durabilidad de hasta 50 millones de pulsaciones. Posee una combinación exclusiva de tecnologías N-Key Rollover, anti-efecto fantasma, más eficiente y precisa, pues cada pulsación de tecla se detecta correctamente sin importar cuántas veces se presione. Cuenta con 12 funciones multimedia de acceso rápido. Posee una superficie de aluminio, la cual le da una mejor estética y es mucho más resistente. Su cable es mallado con una longitud de 1.8 metros. El teclado cuenta con 9 efectos de iluminación, los cuales muestran una combinación de hasta 16.8 millones de colores, los cuales podrás configurar manualmente con el teclado o directamente con el software. Adicionalmente, en el software contarás con 3 perfiles personalizables y también la posibilidad de crear mapas. La configuración del teclado es en español y las teclas están fabricadas con tecnología de doble inyección. Por ello son mucho más durables y no se desvanecen. El teclado viene con un reposamuñecas desmontable de tacto suave, pues los expertos recomiendan que en lo posible se evite mantener las manos flexionadas durante largos periodos de tiempo, para así prevenir el agotamiento, incomodidad o potencialmente problemas físicos más serios. Si quieres saber más, no dejes de visitar nuestras redes sociales y enterarte de nuestras últimas novedades.